zong na hoih semsem zaw ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Pasian thupha hong pia in eite lakah khan hong vak ding Topa'n hong puak vingveng ahih manin ah tuni-in ah amah a zang ding le amah mah ngiat zong Topa sathau ni-in ah a om ngiat nadingin ah eite in ah hong zang ding ahi Kha Siangtho le amah i muahna in ah i khutte sang lapin khut bengin amah a sam hi ni in ah amah Topa min tawh khut pen kah ding in ah khut pen zong muak dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Nuam, tuni hih lai-ah biakpiakna nakpi takin a nuamsa ing. A diakdiakin khangno la hong sa hi. Khangnote tungah nakpi in lungdam ing. Halleluiah. Hih la pen ka deih mahmah hi in ah. Pasian minphatna nong neih sung tawntung un ah ka khitui luang in ah Pasian hoihna phat thei hi. Pasian hong itna pen a bei ngei lo itna. Khat veivei i nuntakna sungah a kiam tawh a kibat hang kiam ngei het lo in ah, koikoi ah i om zongin tua itna in hong tuam den a, itna in hong makaih a. A beisa hun in ah ka haksatnate tawh Pasian kiang zuan in ah Pasian kiangah thu tamveipi ka nget khit takteh, Pasian tawh holim pen nuamsan Topa, haksat hun hi ta leh, nopsak hun hi ta leh, ka thungetna khempeuhte ah nang tawh holimna bek hong hisak in. Nang maitang mu ngiat a, nangmah tawh kithuahna hong hisak in, ci-in ah hih la tungtawn in ah bangci ding hi a, ka nuntakna sungah ka thalakna le Pasian ii hopihna ka zakna hi, ci-in ah zong khat vei a thak in ah ka lungdamna i sak la tungtawn in ah pulak nuam ing. Halleluiah. Tuni hih lai munah Pasian kammal ka pulak theih nadingin ah hun hong pia ahi siapa, pawlpi le pawlpi mimal kim tungah nakpi takin ah lungdam ing, ci-in ah lungdamna hong ko masa ing. Topa in i pawlpi a thak a thakin thupha hong pia den ta hen. Pawlpi mabante nong pulak tak uh ciangin ah nakpi in tha hong huaisa hi. Hih pawlpi pen gupkhiatna a bulphuh mahmah pawlpi na hih manun ah hampha uh teh. Pawlpi mite zong hampha, ama nasem huang sunga ma a pangkha siate zong nasep kician nei uh ahih manin ah nakpi in hampha sa ing. Topa'n mailamah zong i ngimna, i gelna, i kalsuanna khempeuhte ah ama hoihna hong musakin gupngah mi a kum a kumin hong kibehlapsak det nadingin thupha hong pia den ta hen. Halleluiah. Kei pen denin ah siate in hong meihsatsa mah bangin ah ka min Thang Khan Khai hi-in ah Tungtuang pan hi ing, Kawlgam ah maw, Tungtuang pan hi-in ah 1995 kumin ah Lai Siangtho sang Zangkong ah Bauhthaw EBC ah ka man khit ciangin ah Tungtuang ah ciah kikin kum 15 sung semin ah Pasian lam hong honsakna tawh M.Div 2012 kumin ah Philippine gam Baguio a kici khua ah APTS sangah M.Div zom thei dingin ah na pai hing. Tun kum 3 bang hong cingto in ah December kha ciangin ah ka sang a man ding hi ta kai ve, M.Div course. Tua ahih manin sang panin ah sang man ding, M.Div man ding peuhmah nai 400 sung Philippine gam le Kawlgam ahi lo mundang gam khatah nai 400 sung field education hong neisak uh ahih manin tua vai tawh kisai in ah thu ngen to in US ah sem leng hoih inteh cih lunggulhna tawh thu ngenin kalsuan in ah Pasian in hong thukimpih takpi in ah Sia Lian No i hong panpihna tawh ci ni, hih Tulsa hong tung thei hing cih tua hong pulak nuam ing. Ka tun ciangin ah zong siapan hun zat nadingte hong gelsak in ah, hiah siapa zong phone hong setsak in kei tawh zong kihosak in ah, hih lai munah zong siapa gelsakna tungtawn mah in ah hun hong la thei ka hih manin ah hong gelsak ahi zongin hong pia ahi zongin siate tungah nakpi in lungdam hing. Siapan bel ka theihcilna hi hong ci in ah, ken bel ka neu pek a kipan ka thei ahi ve. Ko tan 4, tan 5 khawng ka kah lai un ah amau tua lasa minthang Siamah Cing Sante ahi zongin Sia Tua Mungte tawh lasa in ah, tua lai khawng a ka en mahmah uh, tua ciah bawlung khawng zong sui in ah, tel mahmah kai ve ken. Tel mahmah. Tuni in ah zong Pasian nasepna huang sungah kimuh loh kum tampi ahi hang, lenggah huan sungah Topan hong kimusak kik ahih manin ah Pasian thupha hi ci-in, hih hangin zong Topa min nakpi takin ah phat ing. Siapa zong Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Tuni-in tha i lakkhop dinga kong teel Lai Siangtho mun hong sim pah ning ei leh. Philippi a lian 3 a neu 12 panin ah 14na ciang. Ahi zongin ka utna tung khin ing, cingtak khin ta ing a ci ka hi kei hi. Khrist Jesu in kei a dingin a hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah theih nadingin a hanciam lai ka hi hi. Sanggamte aw, tua hamphatna a ngah khinin ka kingaihsun kei hi. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a, Khrist Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin ah Topan tuni-in ah mimal khat ciat a ding thupha hong hisak ta hen. Paul in ah Pasian nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna hamphatnate ngah thei dingin tangtakin ah a tai den hi. Ka tupna lianpen in tua hi ci-in ah Philippi pawlpi le Macedonia gama om pawlpite tungah hanthotna na pia hi. Mihing khat leitungah i nuntakna bangtan nungta hiam cih sangin ah, leitung a nuntak sungin bangci bangin nungta hiam cih pen thupi zaw hi. Khansauna deih mah hang. Kum sawtpi nungta in ah Pasian deihna tupna taktak tung lo in ah nigong a choh mi tampi tak om a, ahi hang kum tawmno khat nungta napi in ah a nuntak sung tantan in ah Pasian deihna zongin Pasian a dingin nungta in a kalsuan, a nuntak sunsun manpha takin a zang zong mi tampi tak om hi. Topa Jesu bang i et ciang kum 33 sung bek hong nungta in, tangval, kum moi mahmah lai, a thahat mahmah lai in ah kum 33 in hong si in, a nuntakna i et kik tak ciang a neu a kipan a sih dong peuhmah a Pa deihna zong tawntungin a Pa deihna banga nungta in, a nuntakna pen a manpha mahmah hong zang bek tham loin, a manpha in hong zat manin ah tuni-in nang le ken tua hamphatna sungah Pasian hoihna phatin Topa tungah lungdam a ko thei hi hang. Tua ahih manin i nuntakna sungah i nuntakna pen bangci bangin ah pandai nei a, bangci bangin kalsuan a, bangci bangin ah nungta i hiam cih i Khristian nuntakna kisit pha in ah Paul uh kammal tungtawnin tha i lak dingin ah tuni hong zawn nuam hing. Lai Siangtho sungah i et ciangin ah kumpi, Uzziah kumpi, Judah kumpi hi in ah, hih pa Khangtangthu nihna a lian 26na sungah ama tangthu a vekpi in ki-at hi. Hih Uzziah pen a pa Amaziah hi in ah suamlupna tawh hong sih teh kum 16 tangval no a kipanin ah kumpi a pa za hong lai-in hong sem hi. A khangno sung tengin ah amah a makaih ahi kamsang Zekhariah i thu mangin Pasian maitang zong ahih manin ah Pasian in ah a kalsuanna khempeuh te-ah thupha pia ngiat hi ci. Tua ahih manin a kihtat uh ahi tua hun laitakin a galte uh Philistine-te gam sung nangawn gam va kek zo in ah a galte i khua zong honpi khat la zo in a minthanna pen lian semsem in ah a gam sungah hauhna le gualzawhna tampi tak mu to hi ci. Ama tangthu a kiciaptehna ah lo khawh lam nakpi takin ah thupi sak in ah gam sungah an kikham. Tua ciang galkap zong tampi tak nei ahih manin ah tuate letnet ding khempeuh a gam sungah thoh ngiat in a gam pen a muanhuai mahmah gam khat in a kim a pamte in ah a zahtak ding zongin ah deihtakin ah hong phut zo a, Lai Siangtho in ah ci ahi ve. A lamdangpi khat in amah ki-ompih ahih manin ah lawhcin cihtakin hong lawhcing to hi ci. Kamsangpa i thuhilhna bangin ah Pasian maitang hong zong a nuntakna sungah a lamdang taka lawhcinna hong nei-in Egypt gam bek tham loin ah leitung mun tuamtuam ah zaipi takin ah ama min hong thang ta hi ci-in ah Lai Siangtho in ciamteh. Ahi hang a hoih lo thu khat ah bang hong tung hiam cih leh, a minthan tak ciangin amah le amah a kiphatsak nading lungtang hong lut in ah siampite bek in a zat theih ahi biakpiakna, meihal biakpiakna hong neih sawm ta ahi ve. Tua le siampi makaipi penpa le 80te in bangbang ahi zongin ah nei ken kumpipa, hih pen nang tavuan hi lo hi. Siampite neih theih bek ahih manin hong nei ken ci-in ah a kham tak uh ciang kham zo loin, hih thei lel ing, kei a vanglian khat hi lo ka hiam? Bang dingin hong kham na uh hiam cih lungtang tawh biakpiakna siangtho pen mun sungah lutin hong neih a leh thakhat thu in ah a taltang tungah phak hong om in, phak om a theih tak ciangun ah hih pen siang nawn kei ei ci-in a mite in thakhat thu ah kaikhia in ah a pualamah kaikhia in, hih kumpi Uzziah pen a tangthu a kiciaptehna ah a sih dongin phakin kumpi huang sungah kikoih nawn loin ah inn tuam khatah kikoih hi. A sih tak ciangin kumpite kivui bangin ah kivui loin, kumpite kiphumna munah kiphum loin a tuamin kivui in ah phaksa in hong si hi cih kimu hi. Hih pa i nuntakna i etteh a nuntakna kipatna pen nakpi takin hoih, etteh huai lua. Khangno khat hi in, kumpi khat hi in, a makaih siampipa i makaihna bangin ah hong nungta to in ah Pasian maipha ngah in a gam in zong thupha ngah lawh. Tua khempeuh teng pen kua piak hiam cih a nuntakna sungah hong tel lo ahih manin, kiphatsakna hong om kha ahih manin, tua kiphatsakna in a nuntakna susia in a gam nangawnin minsiatna hong ngah to hi cih kimu hi. Pandai a tundan a nuntakna ah a hoih het lo khat hong suak ahi ve. A masa hoih, a laizang hoih, ahi hang a nunung hoih nawn lo. Tua ciangin Lai Siangtho hih Lai Siangtho lui sung mah Khangtangthu 34na i et ciangin ah Judah kumpi sung pan mah in ah Josiah i nuntakna kimu hi. Hih kumpipa zong a pa a sih ciangin kum 8 a phak a kipanin ah kumpi hong sem. Kum 8 naupang no khatin kumpi sem cih bel a makaih kician mahmah khat kisam ahi ve. Siampite le Pasian a it mite mah in makaih in ah, tua makaihna tungtawnin hih naupang no in ah a gam uh hong makaih to keukeu, hong makaih to keukeu in Pasian in ompih ahih manin ah, nidanga Mosi tung pana a ngah uh hi a mansuah uh thukham laibu nangawn ama hun sungah hong mu kik uh. Tua thukham laibu hong mu kik in a biakinn teng uh hong siansuah in, Israel minam teng hih thukham laibu simin a vekpi un a gam sungah hong kisiansuah ngeingai uh a, Pasian maipha hong zong uh ahih manin a nunung penah a gam uh khangto ngiatin a gam un zong thupha hong ngah, thupha hong ngah lawh to hi. Hih Uzziah pen a nunung tak ciangin ah hong kalsuan to, hong kalsuan to in hong si a, hong sih tak ciangin ah ama nuntakna pen bangci bangin kiciamteh hiam cih leh a pu a pate mah bangin ah Pasian maitang zongin Pasian deihna zui-in nungta hi ci-in kiciamteh a, a gam mi khempeuhte ama hangin thumin tau-in kapin ah a itna thu genin Josiah a itna thu pulakkhia in ah kahla in ah nei uh hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kiciamteh hi. Hih pa i nuntakna i etteh a nuntakna ah a kipatna zong hoih, lam a makaih ahi a siate, Pasian a it mite nungzui-in a nuntakna a laizangah zong hong hoih a, a nih gongah zong nakpi takin ah hoih bek tham loin a gam mite in pammaihsa lua, it lua uh ahih manin ah Josiah a phawk simun ah kahla in ah, kahla awi-in Josiah phawkna in ah tua la sa uh hi. Leitungah i nuntakna i cih pen a tawntung hi lo hi. Koi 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 ah i tung zongin ah mihing i cih pen a kiciangtan nuntakna tawh a nungta hi hang a, tua a kiciangtan nuntakna sungah bangci bangin nungta i hiam? Ei ut thu a nungta maw? Ahih kei leh Pasian i deihna zonga i nuntakna sungah nungta cih pen i nuntak sungin tua thu nakpi takin ah thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah hihte i nuntakna en kawmin ah bangci bangin nungta i hiam cih ei kisitin i nuntakna a manpha mahmah a zang thei i hih toh semsem theih nadingin ah Topa na thakin mimal kim thupha hong pia ta hen. Paul i nuntakna i etteh bangci bangin ah aman Khristian nuntakna a khangto a, koici danin ah pandai hong tung hiam cih pen ento ni. Hih Philippi laikhak pen, Philippian laikhak pen Paul in at laitakin thong sung pana at hi. Thong sung panin ah at in ah, tua hun laitakin thong a kiatteh amah a langpan nuam mi, thu um mite mah in ah Paul uh gensia in ama thugen tawh a kilangbul in ah lungdamna thu honkhat hong pulak khia uh ahi ve. Jesu up bek tawh piang kei in ah vunatna zong kisam hi cih kha ngai zongin Paul uh langpan ngiat uh. Tua ahih manin Paul uh in ah thu um mite in amah a huh a panpihnate lungdam a kohna le hih thuhilhna man lote panin ah a mite limtakin kikem a, a nuntak sung un ah Khazih Jesu, Khazih nuntak bangin ah etteh in nungta in, kung a tun dongun limtakin a tai nading un ah tha pia in a gelh laikhak hi cih kimu hi. Thong sunga om hi napi in ah Topa tungah lungdam un. A nuntakna pen koikoi ah om zongin ah Pasian tungah kinga ngiat in, Topa tungah lungdam un. Khatvei ka hong gen kik in ah na lungdam un. Mi khempeuh mai-ah na maitai un ci-in pawlpi mite hanthawn. Tua ciang kiphasak se kei unla kiniamkhiat un. No angsung ding bek khual kei unla, midangte kei tungtawnin bangci-in thupha ngah thei ding hiam cih enin a khuan a zi la-in na sem un. Jesu Khazih a kiniamkhiat bangin kiniamkhiat unla, etteh un ci-in ah pawlpi mite, thu-um mite nakpi in ah na hanthawn hi. Tua ahih manin Paul uh i nuntakna i et tak ciang, a tawp dongin citakin ah, a tawp dongin Pasian hoihna a nuntakna sung pan kilang hi cih kimu hi. Korintu laikhak a at laitakin ah, hih laikhak pen AD 56 kum in ah at hi, Paul uh in ah. Hih a at laitakin ah Korintu nihna a lian 11 a neu 5-na sungah bangci bangin na at hiam cih leh, a lian 11 a neu 5-na ah, note in sawltak thupi mahmahte hi ci-in na ngaihsut uh mite sangin themkha zong a neuzaw in ka kingaihsun het kei hi, ci. Khauh pau mahmah ahi ve. Sawltak ci-a na gengen mite uh sang kei, neu kha zong neu zaw tuan keng. Pasian a dingah citak mahmah a nungta mipa hing ci-in ah amah le amah teci kipangin ah a genkhia lenlen mipa hi. Ahi hangin ah tua zawh kum 4 a sawt AD kum 60 ciang Efesa khua pawlpi laikhak hong at in ah, tua sungah bangci bangin hong at hiam cih leh, Pasian mi khempeuh lakah kei a neu bel hi napi-in, Gentile mite tungah lungdamna gen theih nading hamphatna lianpi ka ngah hi, ci. Halleluiah. Kum 4 sungin ama nuntakna a kha khantohna i mu thei a leh, mu thei ang mataw. No na gen uh ahi sawltak na cihte uh sangin ah, apostle na cihte sangun them zong neu zaw lo hing, niam zaw lo hing. Ahi hang kum 4 hong sawt a, Efesa khua pawlpite lai hong khak teh, Pasian mi khempeuh lakah a neu pen hing ci. Amah le amah kicing lo ahih lam hong mu semsem in, lian mahmah ing, kei neu zaw tuan keng, sawltakte kiang, sawltakte sang neu zaw tuan keng a ci pan, tu-in ah kum 4 hong sawt takteh Pasian mite lakah a neu pen hing ci-in ah a lungsim nakpi-in hong niamkhiat hi. Tua zawh kum 4 kum 5 hong sawt toh leuleu teh bang hong ci hiam cih leh, AD 64 le 65 kum pawl in ah a at ahi, a nuntakna a beikuan in ah a at Timote laikhakna sungah Timote tawh nakpi takin ah kithuah in, zattang zangin nei in, a nuntakna a beikuan lamtak ciangin ah hih Timote laikhak pen hong atkhia hi cih Lai Siangtho siamten na ciamteh uh hi. Timote masa a lian 1 a neu 15na sungah bang ci hiam cih leh, mawhnei mite lakah a mawhpha bel ka hi hi, hong ci ahi ve. A masa in ah sawltakte, sawltak na cih uh mi manpha mahmahte sangin neu zaw keng a ci pan, kum 5 a sawt teh thu-um mite lakah, Khristian mite lakah a neu pen hing hong ci thei. A sihkuan tak ciangin ah mawhnei mite lakah a mawhpha bel ka hi hi ci-in ah a tawpna ah ama bo ah pen nigong hong cho hi cih pen mu hi hang. Tua ahih manin Paul i nuntakna kung zuanin tai ing a cihna munah Khrist Jesu i hong piak hamphatnate ngah dingin kung zuanin tangtakin ka tai hi a cihna munah a nuntakna a kum a kumin a khantohna pen kimu thei diudeu hi. Halleluiah. Halleluiah. Mawhnei hing, migina hi keng ci-in ah i nuntakna sungah i muh theih nadingin Pasian vangliatna i muh kul masa hi. Pasian in hong ompih taktak a i nuntakna ah thu hong gen taktak teh, Topa, kei bang hi lel ka hiam? Kei ka nuntakna a maimang thei, tuikhu banga a beipak thei, nang tawh loin nungta zo peuhmah kei ning, kei bang hi lel ka hiam cih pen i nuntakna sungah Pasian i presence, Pasian i ompihna i ngah tak ciangin ah tua bangin kingaihsunin kiniamkhiatna tawh kikhangto hi cih Khristian nuntakna sungah i phawk dingin ah tha hong pia nuam hi. Tua ahih manin ah Paul in ah hiah at suksuakin a neu 16na bangah bang na ci hiam cih leh, bangbang hi ta leh, bangbang hi ta lehang i tunna ciangciang panin mainawt ciat ni ci hi ve. Tua i tunna ciangciang mun panin ah Pasian maitang zong ni a ci hi ve. Pasian maipha zong ni. Pasian maipha i zon a leh, Pasian ompihna i muh a leh, ei nuntakna kitel semsem ding hang a, Pasian ompihna le Pasian vangliatna na muh a leh, Topa, kei tha tawh nungta zo kei ning, kei tha tawh kalsuan zo kei ning, nang tawh loin bangmah piang kei ci-in ah ki-apna pen hong sang semsem ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in i nuntakna sungah kunglam zuanin i taina ah bang ciangah tung i hiam? Hiah i pawlpi in ah tukum i thulu pen khantohna mate, khantoh kum ahih manin ah khantohna i cih pen kha lam le taksa lam a kizui khawm in ah a khangto hi a, Pasian i telna zahzah, Pasian i theihna zahzah in i kha le i taksa tha pen a khangto hi cih tuni-in phawk ding hi hang. Isaiah kumpipa, dena Uzziah kum, Isaiah kamsangpa, Uzziah kumpipa a masa a ka gen. Uzziah kumpipa pen khang tangthu a ukte ci-in ah Lai Siangtho siamte in a gen uh ciang Isaiah i gang hi ci hi ve. A gang in kumpi a sep sung tawntung in ah gang kumpi nei ahih manin Pasian tawh kimu kinai cih a nuntakna sungah Isaiah kiciamteh lo hi. Ahi hang Isaiah a lian 6na i et tak ciangin ah Uzziah kumpipa hong sih kumin Isaiah in mangmu in Pasian ompihna khat hong ngah hi. Leitungah a muan a suan a kingakna ahi kumpipa hong sih takteh mang hong mu in tua a mangmuhna sungah vantung mite in Pasian pen siangtho hi, siangtho hi ci-in Pasian sianthona hong mu hi. A omna mun meikhu in tuamin, Pasian vangin tuamin ah, Pasian siangtho hi, siangtho hi cih a kiphatna le Pasian sianthona hong muh teh, amah le amah a dinmun hong kitelin, kei mi ninpi ka hi ve. A kamah mawhna vive a pulak mite lakah ka om a, nitna tawh ka kidim hi ci-in, ama nuntakna a nin ahih lam, a gina lo ahih lam hong kitel hi. Tua ahih manin Pasian pen vanglian lua mahmah le siangtho lua mahmah ahih manin, tua Pasian i presence ompihna i om tak ciang, Topa nang siangtho teh, kei bangmah hi keng, kei hih theihna bangmah om kei ci-in ah i nuntakna kitel semsem in Pasian tungah i nuntakna, ama mai i muh tak ciangin ah i nuntakna a bup in ah a kinga thei pan na hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tu kum a kha lam taksa lamah i khantoh theih nadingin ah Pasian maitang nakpi takin zong lehang, i nuntakna sunga i kihtaktak ahi nate a kihtak huai lo dan tel ding hang a, ei le ei in sem thei i kisakte Topa lo ngalin piang kei mawk ve e. Tuni a ka dinmun, zing cianga ka kalsuan nading, Topa lo ngal peuhmah in piang kei ve e, ci-in kha lamah khangto in, khantohna tawh kung lamah zuanin a taite hi ding hi hang. Halleluiah. Kei nuntakna ah zong laisim sangkahna ahi zongin ka nuntakna khat veivei kei le kei hanciamin thupha a ngah kisa kha kai ve. Mi in zong hong phat hun om in ah, aw, thupha bel ngah tak mah ei, kei a dingin ka cih hun tampi mai ve. Mi in zong khat veivei i hihna zah sangin ah a tamzaw hong phat te maw? Pasian in thupha hong piak ding mah hi e, cihna khat nei kai ve. Ahi hang, denin la i sak mah bangin ah, Pasian lunggulhin Topa nang tawh a holim nuam bek hing. Nangma maitang bek hong mu nuam ing cin Pasian i ompihna ka nuntakna sungah ka muh teh, Topa, tuni a ka nuntakna nangawn nang a hi mawk ve e, nang tawh loin a kinungta thei peuhmah hi lo, a kinungta thei lo ahih lam thak phawk veng e. Ka sangkahna, ka laisimna, zi le ta nong piak, nisima an ne cih mawk pen Topa nang hang bek hi mawk ve e. Lo la kho lo ing a, hih nek dingte zong lah kei kudai in bawl thei lo ing a, nang hong vak bekbek hi ve e ci-in ah, a thak a thakin kei hih theih loh lam tel in ah, Topa hang bekbekin nungta ka hih lam pen tel semsem in Topa tungah ka lung hong dam semsem hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah kunglam zuanin i taina ah koi ciang tung i hiam? I lawhcinna, i nuntakna, pilna, i sinna, i nasepnate ei tha sa kha lo ding hi hang. Topa nangma hang bek hi ci-in ah, tua Pasian ompihna om peuh leh na nuntakna bup pen ama tung ap ngamin, nang bangmah na hih theih loh lam tel semsem, tel semsem in na nuntakna buppi pen ama tungah kinga thei ding hi teh. Tua hileh i tupna ahi pandai pen, Khristian nuntakna ah i pandai pen oltakin ah Pasian tung kinga in ah tung thei ding hi hang cih tha hong pia nuam hing. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah i pulakkhiat kammal amah bangin ah na khat peuhpeuh i sepna ah Topa tungah lungdam kohna tawh, biakpiakna tawh, ama min phat in ah nang hang bekbekin nungta hing Topa. Kei nuntakna nangma deih bang hi ci-in ama tung kinga ngam ngiat a, ki-ap ngam ngiat a, nungta in kunglam zuanin a tai i hih theih nadingin ah Topa'n mimal kim tungah thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ei leh Topa'n thupha hong pia hen. Halleluiah. Tuni-in a masa in ah Zolai bulpite pilmung, Chicago a pilmungte pa tan hong bawl mah tawh, tan lang, tan khat, tan nih, tan thum, tan li le grammar, Zolai gelhzia, namkim bu hong khak uh in ah, bu khat 30, Mawino kiangah. Kiangah na na kan un la, mah tawh, amah tavuan neisak ni in ah, Tua gen masa nuam ing ei. Tuni-in ah khantoh kum ci-in ah khantoh nading siapa in gen takteh, Paul uh khantohna gen ciang ki-et pah pian in om mah tawh. Amah zong, kei zong tuate amah bang hi ngei a cih khit takteh, kei thu-umte lakah neu pen hing, a tawpna mawh neite lakah mawh nei pen hing ci lai mah tawh. Tuni-in ah ama kiangah, Sia Khai Neu kiangah ka na gen in ah, mai Friday home cell ah na thugen teng kikum ciatciat ding hi ung ka cih leh, aman zong tha ngah mahmah hi ve maw. Tua manin ah mai ni nga ni ciang kikum lai ding hi hang. Ute naute, tuni-in ah kei pen sang naupangte a lunghimawh pa ka hi ve. Mah Ciang tawh, San Boih tawh, Sia Pau Khai tawh, Sia Pau Lian tawh, Sia Kap Tawng tawh pawlpi sang ka pai uh leh, ka lungsim ah hong suak in ah, Sia Pau Khai tawh, Mah Ciang tawh, San Boih tawh, amau teng dingsak, sang naupang thum ka cih leh Sia Pau Khai tawh neu kisa pian ahi ve. Zong tua bang na na en leh bel mu pah lel in cin maw. Neu kisa pian, Sia Kap Mang in hong sang naupang bawl sia ci dan pian a min ah, ka lungsim ah e, tua dan a om e. Tua leh lawmte letsong pia in ah, ka dot kikte 100 ta nei tuak ahi ve. Hong vet loin Sia Kap Tawng kiangah, "Ei, nang a pen San Boih piak beh." Sia Pau Lian kiang, "Nang a pen Mah Ciang pia o. Kei a pen Sia Pau Khai, amau sang naupang teng pia ni ei," ka cih leh hong nui seisai leuleu ve. Tuni-in ah Sia Khai Neu pen sang naupang hi lai mawk ahi ve. Doctor khat a sin hi in ah, ei sungah doctor pilna mah tawh, Lai Siangtho pilna i ngah nadingin tuni-in khaici tuh ding hi hang. M.Div maw, M.Div, M.Div zong nak san lua. Bangbang hi ta leh Lai Siangtho sang kai mawk ahih manin ah, Lai Siangtho sang ka kah lai-in ah, Bangalore ka pai lai-in kuaman hong huh khol lo, bang hiam cih leh huh tak kisa lo. Bang huh tak kisa lo hiam cih leh, 100 bang piak kei leh huh tak kisa lo ahih ciang kipia lo vete. Tuni-in tua bang hi lo hi. Pek khat na na khia in tampi pha ding hi. 20 na khia in tampi tak pha ding hi. Lai Siangtho sang naupangte huh ding pen haksa lo. En, inn lamah ko sang kah lai-ah by faith a than lai in ah, by faith tawh pai ka hih ciang uh a, BBC bangah nop phet lo ahi ve. Ka cihnopna, mi in hong huh nuam loin, hong huh nuam lo hi loin, huh dan kithei lo. 100 mahmah a neih ciang uh a hong huh dinga ngaihsun pan uh ahih cianga hong kihuh thei lo. 20 bek hi ci-in hong pia nuam lo mawk uh hi ve. Tua hong pia le uh hi nuam lo mahmah ding. Ka genna na telsiam uh zia. Tutung ka khualzinna uh a ken thu ka gente telsiam zia ka cih cianga maw, khaipi ka phawkna hi ve. Pau Thang Khai. Na se lua hi ven. Maw, telsiam zia ci lian ahi ve, tua pen ken hi sa lua. Ka paina peuh ah tua thu ka gen cianga tel lo ding uh lau ka ciang, telsiam zia ci lian maw, tel pah ziazia lel ahi ve. Tua zong kitel ding ahi ve. Tua ahih manin tuni-in a pek khat pek nih zong 10, 20 na puak zahzah, na puak bangbang, na piak nop bangbang pia ding hi hang. Khaici tuh ding hi hang, pilna ding hi hang. I naupangte A plus vive ngah nading nakpi takin thu i ngetnget laitak hi. Sang kikhak dekdek ta hi. E, na ngah uh hiam ka cihte ngah mah ci zaizai sam uh hi. A hiang um tak lo e khat veivei maw. Hong lah kei ngah uh la ki-um zo lo. Ahi zongin tuni-in ah i sang naupangte thupi mah ahi zongin, tuni-a Sia Khai Neu a dingin sang naupang, sang kah laite pen kisam mahmah hi. Pek khat pek nih piak pen nak thupi lo mahmah ka cih mah bangin, 84 kum Bangalore sang kah ka pai laitak un ah, kuaman hong huh thei lo, huh dingah zong kingaihsun khol lo. Pawlpi in a huh leh tua bek, mimal in huh cih bang. Khat hong gen lai ning ei. En sengah ei mite khat sang kah in ah, nungak khat sang kah in, tangval khat in huh ding ci-in ah a huh sawm leh, tua nungak nu'n Lai Siangtho na thei bilbel e. Na sum omna munah na lungsim om ding hi ci ahih manin hong khak nai dai in ci ahi. A min gen lo kai maw, kuamah hi lo ei. Ahi zong tuni-in ah khaici tuh ding hi hang maw taw. Upate mai pai un la. Pasian in ah thupha hong pia ding a, tuni-in Khangnote maw, lungdam e khangnote, Topan thupha pia no. Tuni-in ah Pasian in tuni-a na khaici tuh pen hong gahsak ding hi. Sang naupang peuhmah huh ding hi hang. Na muhkhak nak uh leh sang kah lai hiang cih leh PhD a kah zongin pek khat pek nih tawh huh in. Tua pen thupi hi. En mi khat pen hong huh ding a ngaihsun den e maw? Mi khat in mi in huh mah ve, ei huh kha lo ve hang in. Tuni-in amah huh kha ding hi hang. Sia Khai Neu huh kha ngiat ding hi hang. Panpih ngiat ding hi hang. Halleluiah. Panpih ngiat ding hi hang. Nakpi takin thupi ding hi. Suanno teng pai un la. Music teng pai un la. A inn la nuam a, i hun la nuam a, la sa lai ding. Mataw. Sumdong lai ding, la sa lai ding, neihsa pek ding, Pasian a ding in ah. Hong pai tu vo, dena la mah sa ni mataw. Topa tawh holim khawm nuam ka hi cih pen. Khangnote ai thei zang pai un la maw. Tua sa lai ni. Khangno teng pai vo, khangno teng. Dena la sa teng mang pai vo. Tuni-in ah bang hang hiam cih leh Pasian in eite hun pha hong pia hi. Ka thugenna sungah ka hel detdet bang hiam cih leh en khat veivei, 100 mah i piak zawh kei leh piak sawm lo mawk hi lo. 20 nangawn pia ding. I haksatte haksa mahmah mawk hi. Ahi zongin tu hun ciang Pasian thupha hong pia a, haksatna sangin Pasian hoihna tawh i kalsuanna tampi tak mu zaw hi hang. Thungetna nei ni. Topa Pasian lungdam ung, tuni-in ah na kammal ka za uh a, Sia Khai Neu tung panin Topa khantoh nading ka zakna uh kiniamkhiatna tawh kung lamah tangtaka tai ding Paul uh hanthotna tuni-in ka zak man lungdamna kong ko hi. Na tapa internship, nangma nasepna nai 400 sem dingin hong pai a, kote tawh kimu kha ka man lungdamna min kong phat hi. Kote in Topa tuni-in khaici ka tuh ding uh hi, thupha hong piaksak ta in. Lei hoihna kia khaici bangin a za 30, a za 60, a za 100 dongin pungsak ta in. Tuni-in Topa hih khaici ka tuhna hang un ka tate un ah pilna ngah ta uh hen. Pa Pasian, khangthakte in pilna ngah uh hen la, nangma pilna, leitung pilna, nangma hoihna muhna uh hi ta hen. Na tapa le innkuanpihte a dingin nangma hoihna muhna uh hi ta hen. Lungdam takin Jesu min tawh ka pia ding uh Topa Pasian aw. Amen. Topa nang tungah, Topa nang tungah, na khat zong hong ngen kei ni. Na khat zong hong ngen kei ni. Nang tawh a holim nuam bek hi. Nang tawh a holim nuam bek hi. Lungdamna kong ko zawh loh zah dong, lungdamna kong ko zawh loh zah dong, nong piaksa khempeuhte kicing, piaksa khempeuhte kicing, nang tawh a holim nuam bek hi. Nang tawh a holim nuam bek hi. I vekin dingto ni, sa khawm ni. Lungkhamna dahna. Lungkhamna dahna. Zing ciangin thuak kha mah ni. Ka khitui tampi luang kha ding. Tampi luang kha ding. Tua haksatna ka thuak mai-in ah, kong nget nop tuan om kei Topa aw. Nang tawh a holim nuam bek hi. Nuam bek hi. Sak kik, sak kik. Lungkhamna dahna. Zing ciangin thuak kha mah ni. Ka khitui tampi luang kha ding. Tampi luang kha ding. Tua haksatna ka thuak mai-in ah, kong nget nop tuan om kei Topa aw. Nang tawh a holim nuam bek hi. Thungen hi lo hi. Topa tawh a holim nuam hi ngiat hi. Topa in thupha hong pia hen. Nunpite Innkuan in ah ko min tawh 300 ci. Halleluiah. Lungdam hang ei Topa. Topa lungdam ung, tuni-in ah na tapa tungtawnin thu manpha tampi nong pia a, phatna lasakna tungtawn Topa nangmah na tate nong hopih a, tuni-in teci panna tungtawn Topa nangmah nasepnate nong musak a, piakkhiatna tawh nangmah hong bia-in Topa hunte nuamtak nong zawhpih man lungdamna min kong phat uh hi. Amen. Maw Topa, tuni-in ah ka sak uh la mah bangin nang tawh a holim nuam Pa Pasian, tamveipi tak thu ngenngen ung, hong pia in, hong pia in cici ung. Ahi zong Topa tuni-in nang tawh a holim dingin mimal kim thupha hong pia in. Amen. Tua tawh khangto a nungta dingin mimal kim thupha hong pia in. Amen. Topa lungdam ung tuni-in ah. Oh, tuni i zak kammalte, i zak late, a kigenkhia, a kipulakkhia, a kisemkhia thu le la khempeuh in ah i nuntakna hong kalsuan pia, hong tawsawn a, tha hong pia, Jesu tawh a holim ngiat dingin ah i Pasian hong hehpihna thupha, i Topa Jesu Khrist gupkhiatna thupha le Kha Siangtho hopihna, kalsuanpihna, cihtheihna, angvanna in ah tu le tawntung note khempeuh tung omkhawm tawntung ta hen. Amen. Amen. Halleluiah.